ចាជម្រាបសួរលោកពូ bạn ở côn nông sản nua nè bạn chẳng những khởi hái tha sập ngày ní để vì sai chăm sát chương minh ca rít chậm ran nó cứ rít khăng mỏng bà đối chứ nè nhưng khởi hái tha trong chăn ăn pipon mà phải pí vì miền làm lại muối cứ dương mình ai cho thua do bàn mặc đây tha vì tập phẩm muối pon chiếc tầng phẩm pon riêng tê không muối kilo chục ru mà tại mà đó phải chậm bón nè để làm chăn ăn pipon mà phải bấy nhưng khởi tha làm lại chục ru vì họ là bản tình nè ban làm lái là hỗ trợ phần bón bón chiếng tàu phần bảy bón bảy bón chiêng chẳng á cả ta tầng on nè thế đấy và số tháp ban pì na thứ ban mau pì lì đó thật báo đôi chỉ có xuống bảy bón quạt ban chui nè chui chủng rừng ti môi cứ mình cắt túc cắt sạch và cọ và ti pì cứ chui chủng rừng ao dương nom tàu thì cài được chỉ bảy Việt Nam chật hàng và dương tranh ban một trận luôn mà จ้าអញ្ចឹងតើតោងទៅនឹងការចិញ្ចឹមរបស់បងប្អូនវិជាកសិករមានការផលផលការឡើងច្រើនដែរឬទេបាទហ្នឹងហើយព្រោះបញ្ហាការឡើងហ្នឹងរហូតដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះការរហូតដល់ការជ្រុលបាទដល់ការជ្រុលធ្វើឲ្យគាត់ខ្សែទុនសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគាត់កំពុងតែខ្សែទុនហើយបាទអញ្ចឹងបានដឹងថាបើយើងជួយគាត់អត់ទាន់ឃើញថាគាត់នឹងបោះបង់ នៃការចិញ្ចឹមជុកចិញ្ចឹមសត្វរបស់គាត់នេះសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគាត់កំពុងតែប្រឈមបាទចាចំពោះការជួយនឹងជួយទៅលើផ្នែកអីខ្លះដែរលោកពូ อันนี้យើងពាក់ព័ន្ធផ្នែកទី1គឺយើងជួយឲ្យចំណីនេះវាយើងចុះថ្លៃធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យដើមផលិតនឹងវាចុះកាលណាដើមផលិតចុះយើងលក់តម្លៃសមរម្យល្មមមានអាចទទួលយកបានតែសពថ្ងៃដើមផលិតចុះយើងលក់តម្លៃឡើងថ្លៃរីឯសាច់វិញវាចុះថ្លៃអានេះហើយយកអត់ទល់រយៈភាពជាមួយនឹងអ្នកចិញ្ចឹមបាទចា៎បើប្រៀបធៀបទាំងការចិញ្ចឹមរបស់កសិករនិងកសិដ្ឋានវិញលោកពូទាក់ទងទៅនឹង វាមានភាពខុសប្លែកគ្នាយ៉ាងម៉េចដែរបើទិញធៀបកសិករគាត់ចិញ្ចឹមជាលក្ខណៈគ្រួសារបើកសិដ្ឋានគឺចិញ្ចឹមលក្ខណៈធំធំអញ្ចឹងមានការជួយជ្រោមជ្រែងទាំងអស់គ្នាឬក៏យ៉ាងណាដែរបាទហ្នឹងហើយសំណួរនេះដែលល្អបំផុតហើយគឺយើងឃើញថាក្នុងសមាគមយើងបានធ្វើការជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនកសិដ្ឋានធំធំអញ្ចឹងកសិដ្ឋានធំធំឬក៏គឺហាក្រុមហ៊ុនគាត់ផលិតឃើញទេដើមទុនរបស់គាត់គឺធូរជាងកសិករ គេណាកសិករគាត់មិនចំតិចគាត់ទិញកូនគេគាត់ទិញចំណីគេនេះហើយដែលធ្វើឲ្យដើមផលិតគាត់ខ្ពស់អញ្ចឹងគាត់មិនអាចតស៊ូបានឃើញទេដោយសារតម្លៃសពថ្ងៃនេះបាទចាចាំមួយវិញទៀតក៏ចង់ដឹងតើតោងទៅនឹងស្ថានភាពតម្លៃទីផ្សារនៃពេលបច្ចុប្បន្នចាគឺបូករួមទាំងការនាំចេញនាំចូលរួមទាំងការប្រឈមចាតើនឹងមានការខិតខំដោះស្រាយយ៉ាងណាដែរទៅលើបញ្ហានេះលោកពូបាទអញ្ចឹងយើងឃើញហើយថាក្រសួងពាក់ព័ន្ធគាត់ ពងតែជួយយើងដោះស្រាយឲ្យយើងណាទី1ទី2នោះគឺយើងបាននាំចេញទៅមួយចំនួនហើយគឺស្តុករបស់យើងក៏ធូរច្រើនច្រើនបើសិនជាយើងនាំចេញបានអញ្ចឹងរហូតហើយរីករដ្ឋាភិបាលក៏នៅតែគ្រប់គ្រងឲ្យយើងធ្វើការនាំចេញគឺពធុះស្តុកបើពេលណាដែលអត់ស្តុកទី1ទី2ដល់រដូវត្រីផុតទៅក៏យើងសង្ឃឹមថាវានឹងមានការថាតម្លៃមួយដែលអាចឡើងជាងនេះទៀតបាទចា ចំពោះភាគរយនៃការនាំចេញសម្រាប់ការចិញ្ចឹមសត្វរស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងនាំចេញទៅក្រៅប្រទេសបានប្រមាណភាគរយដែរបើយើងនិយាយអំពីភាគរយយើងយកតាន់បានដោយសារយើងទៅនាំចេញបានប្រហែលជាមួយខែជាងទេបាទអញ្ចឹងបើសិនមួយខែជាងនេះគឺយើងនាំបានរហូតដល់តែរាប់ម៉ឺនក្បាលដែរដែលបញ្ចេញទៅប្រទេសជិតខាងជាពិសេសគឺប្រទេសវៀតណាមបាទចា៎ហើយមួយវិញទៀតតកតងទៅនឹងការនាំចេញនេះដែល ដោយសារតែទីផ្សាររបស់យើងនៅក្នុងស្រុកនេះមានការគ្រប់គ្រងគ្រប់គ្រាន់ហើយទើបមានការនាំចេញទៅក្រៅឬក៏យ៉ាងម៉េចនឹងហើយត្រឹមត្រូវហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺយើងចាំមកទីហោថាក្នុងស្រុកវាស្រូបក្នុងមួយថ្ងៃអស់តែ8ទៅ9000ក្បាលទេទូទាំងប្រទេសតែយើងចាំបានរហូតដល់10000ទៅ10500អានេះហើយដែលធ្វើឲ្យលើសពីតម្រូវការទីផ្សារបាទនឹងហើយយើងឃើញស្រាប់ហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះប្រជាពលរដ្ឋយើងក៏គាត់មិនសូវជាសម្បូ
ai tinh ở cành lăng lưng bàn thì tai chi một phiếu bao quát cứ ai thu chừng là một tinh nè còn con tai dương khơi nhói tha đầm lấy chụp rúa
tại bẩm bảy po ăn chiếng ấy tha tầm lấy cái chó tại tìm xa lúc đó là mà mơn chiếng từ pi mơn chiếng à nên vì ở tòa dạ phiệp kia mà cha chấm nồi trong nắng cứ chia mua chấm nồi tiết có nên chăm chăng đang đại đại xa tại cái lòng tới bom ôn bị chia cả sẽ có đại quạt đã chỉnh chăm sát còn bị phiệp rồi u rồi tòm từ lơ ca tìm xa lũ tranh đại xa tại miền ca nông châu vì kháng cai quỳnh chia sạch bằng cọ chị ấy chị đam chăng chấm nồi trong nít cứ miền phò khang đại được tết từ lơ cả sẽ có ta hơi ở nông nghiệp được phù chia bờ thiên sao công này chỉnh chăm sát Campuchia ta nâng miền bị thiên là ca chẳng nào đại bạn là ngay tuần này hơi để xem hàng cung này chăm sóc Campuchia có đôi chia cắt có tu tăng tê từ tu xong ủng bò nè đào thảm ăn bẹp bón ở chuối cắt bạch thoi rứa cục bắt cá nòng trôn sạch có cục bắp nè ngay tuần này cái ta này có bắn tay có xuống bẹp bón có bông tay thưa ca nè nhưng sừng không tha viên đường bạch xá hơi đường viên là o từ ngày anh à cốt khăn mốc đào cây này bà cha hỏi chừng anh em trong một trang đăng mùi tiện đá tiện tôm từ nàng áo cả bon cho nam và bay đi chân Việt Nam đài nàng khát chật cho một đò bóng ôn mai để cho sài lại chân Việt Nam phục quạt nàng miền ca sai phải đến ấy chị đàm ta lục pu rồng băng tha chừng pu ca cốt công sạch nở lỡ tiếp xa nàng ai cướp con đài được tê nàng ai anh ấy có chung sông chung tiếp tha chân nam đi thế đấy bởi dương dương bị chú quýnh cư dương mình mình ấy bạc bỏ thế hỏi dương khơi hỏi tha đồng lấy bởi tam thì cả có đôi chứ cả thang cầm hôn tâm ốc quát tùm phân than cho tâm khẳng mốc nha ôi ta ban mặc lâu lang ta pram rơi ấy tiết mà bọn ấy tiết cư quát ta tù dô ai đời xa ấy đời xa sắp ngay nữa toàn bàn rụi khuôn thế nâng là toàn bàn rụi khuôn thế nâng thay ớt khúc thay bởi lớt thế bà nâng khát nâng lòi bà ta nâng miên đầm lái lăng thay đại được thế nơi cả hàng một này từ là cả cột con đầm lái sạch từ là tiếp xa được không? Anh ấy không sống không tha đầm lái á bờ dương thì dây ông pi đầm lái với bờ tam nè trăm để lộ tới nước kia khi miền bắc đầm lái ấy lăng vào màn thì tận nâng hơi được trong bàn ông pi ông nếu đá tha ở sông ở bong pon chỉ bạc co để lộ sạch từ là trung nè đang bay lụa ở bàn đại tràng chừng ní cứ sông bong pon cầm lăng thay bởi lăng tích tụ từ tam sạch sạch nâng cho bạn là ngày anh ấy cả ta chuẩn bón á bạn đây xa tại nên trong có khơi tha để tôn từ nâng ca lực lang được bảo chia cả sẽ có được lục ban lực lang chắc đầm lại chưa được rút đầm lại trăm pi pon tới trăm bảy pon real tế bàn tay luôn là lời tiếp xa ai con nâng pi con nâng bảy ai chị nào cha chồng nói trong đi ta dương ai không niêm lục chia bờ thiên mà cấm để trình chăm sát Campuchia miền ca xã ca chỉ một khang chừng liền thôi chẳng na đầm bầy ao nẹt chỉnh chấm những con miền tập chặt bẩn than từ tiệt ao đầm lái những vì ai thôi vụ con ai từ tua do ban căn từ lọ và xa và thiếp từ nâng ca cặp sạch lụn là lời tiệp xa luôn mà anh ấy có dương ban sắc xá có đôi chia ban ra thưa ca từ liền mà ban hai ta thưa ca từ liền nít cứ dương ban bị phiền chừng môi nâng sắc từ khít thán rồi đấy có đôi chia chừng môi nâng nẹt chấm dương khơi than nhẹ chấm lũ oi từ sát khiết than mặc lỗ ban là phẩm bảy pon ba pon chiêng bảy pon bảy pon chiêng tịt tuổi đấy đấy còn phần tai quạt cáp hơi quạt miên bật tăng bật to thiên hơi để sạch để lang thái để tham thảm ác cung để sai chiêu tới dương khơi ba pon kha mù là hát để trong tham ba pon nó cứ say cứ ti môi đấy sạch cọ thau ba thau mình tên mặc lỗ tham ắt đan mà mơn ấy thế chẳng vì miên là chẳng chẳng chương vì miên chẳng sốc vì miên ba vì miên ấy ở nó để thưa bà bò đó là con vô từ lúc có so là năng đó là hai con bà không chất lụa năng ở tháo đốt sạch bà cọ tần năng để thưa ở bà bò đó là nẹ hộp thế bằng để thật sạch nẹ hộp còn từ tua tiên nơi tay mà mơn bẩm bay pon từ pi mơn ram pon tần năng hơi để dương từ tua vô ở bán á lấy năng bạc năng này bạc chị trong cái lục bộ không niêm chia bật thiên sản có miên sản nông bò vậy đại tệ tôn từ nâng bánh hạt đến ổn này bác khi ông có miên sản nông bò muối đó bóng bộ bị chia bò rốt chẳng ổn nơi không bật tế cứ xông ở lúc quam trô phá lật tập hò dương không sốc tì mùi bác quam trô phá lật tập hò không sốc cũng sợ chỉ quam trô phá lật tập hò này nông châu bê bác bánh hạt tì mùi hay bánh hạt tì bí thức cứ xông biểu nước ở riêng đoạt phía bác đôi khi xông bẹp bòn nơi tai bắn to chui nè chui tụt cát có đôi chia ca chui ở nom tranh tài ca bàn đôi chập ngay cho bạn nên là sống ở côn sống tài nó côn bạn